Nahuman naman ang birthday celebration no ari napunta sa pagbanding-banding. Hi guys, for today's video ubadi na po ko sa ako ang a day in my life. Mga ligo mi karib dagat guys. Yes, kay gipang kafay ang mga person pero ganahan ra gihapon maglaag-laag. Yes, magtampi sa uta diri sa dagat kay syempre naaman mi mga bahaw. So mao na amo gidala diri kay basin mahurot ni diri ang mga bahaw. Naging tradisyon na talaga to kung may kaganapan after ana ug kaugma mga ligo dayon og dagat, di ba? Wag tang tanan mga duka-duka. Pero pag abot diri sa dagat, aw maghigda-higda lang gihapon oy. Pero una sa tanan, mga unsa tanin you guys kay wala pa ming mga kaon nga ni arig dagat. So ari minamahaw kaon mi aning tuyom ang tawag ani guys, makaon man daw ni pero ako dili lang kumukaon kay murag di lang jud kumutry kay murag weird man kaayo bali man dagkuag unod ganahan ko atong swaki kay medyo gamay-gamay lag unod. Then after ana diri lang ko nag walking murag gyud kog tag-iya diri sa resort. Uy wala man kay taw kami ray nangabang diri. So mo na siya guys, ako lang gi-enjoy no kay hunas nindot kayo ang dagat, wala pa jud init o naligo gid ko, natagbaw gid ko kaligo dinha guys. Walay init din dili po gyud kuan lalom ang dagat o diba tinaw diba kamahalon sa dagat, grabe. Ang entrance diri guys tag 30 pesos per head. So diba ang gihatag sa Ginoo nga libre karon na anay bayad. Char lang. Nindot lang gid kayo tan-aon ang view no. Ingana ang life ba nindot kay diri magpuyo awan nagtungit-tungit pa. Nagdula di ay sila og 41 guys. Then after ana waraw day mi nagdugay dito sa dagat guys, nang uli ra pud dayon mi kay manakay na mi og barko padung pauli sa city. So padulong na mi ngadto sa Consuelo Port ug naabot na dayon mi a fast forward. Uy nagdali gyud mi guys kay basiniyag mabiyaan na pud mi dili mi pwede malit kay saon na lang ni amo mga kauban nga taga south pa in town ni. Saon na lang malit ni di gini kasakay og ba. Kaning mga bataa na excited na nga mouli sa city pero kaning duha ka laki nagmagul-anon kay basin daw magsuka sila kay layo-layo gyud ila biyahe no. May na lang ni diri sa Consuelo guys kay di kaayo samok ang paglinya paglukat og ticket kay ngadto sa Danau perting samok ka may ni diri kay wa na agi picture. Og diri na lang gyud mi nagbarog-barog dapit sa burger guys kay namalit sa mig burger para naming makaong-kaon unta ba nya unsaon dako manigkaon ako anak siya ray nagboarding na mi diri guys sa barko ni sakay na ko diri ko nilingkod dapit sa may aircon pero guba ang aircon perting alimuotan ya. Fast forward na ta guys, niabot na dayon mi diri sa Danau Port. Unya nagkasinabot mi mga unsa mi kay grabe gipanggutom gyud in town mi kamakapoy nga biyahe ang pagbiyahe no ni gutom pa gyud asamutan. Sumuna ni hapit mi diri sa Parola Sea View Restaurant diri mi mga nagsagol man in town ni among gibati gipangihi gikaihi, gigutom og daghan pa kayong gipamati kay ari naguol na gyud taon si Japit kay ang pagbiyahe padung sa South Portigo makapoy kay dagaton ra ba yung taon ni siya. Sige lang labang. Dira nangabot na amo mga gipang order nga pagkaon og dali manihapon na tanin ninyo guys og diri na lang kutob daghang salamat, bye bye.